Motherfucking D-O Double G. Snoop Dogg. Ay, apo, apay man nga han ka nga napan nag-duty, da ka man dito nga agbarbartek, awan ti among nga trabaho nga agbartek lang ti among. Ano pa'y among nga tumulong pas ano tangay nga agbyag no kasat karahin ti aramidem. Nararo ka kasi mangkut, baka ka nakididit ijay Burnham Park. Nagkinidit man ang ditanga kun kunam nga na nagnabnabandog dato pa nga napan nagtrabaho ko. Danunan ka pa lang dito nga kasakit, agsao ka pa lang ti madi. No ma-imagine ko nga rabang ka nagdidit. Tumalda ka man dita. Makauma ka, panawan ka man lang, napikit mo. No ano yan, ti ko lang ako. Eh, humati ko lang. Nalay ka pa lang mas sumumot nga. Sige, apan mo alam jay barog, isa akong jay barog, ta pumanaw ka dito. Siyak bati dito, ta balay ko dito. Hindi na, tasaw, dito yung inumong taray tati, balin nga asaw. Apan mo isa ako jay barog. Ay, balik na siya, may wan mga jay barog. Eh, Ay, sige, panahon ka lang dito, itapno, day tati, balin nga asaw. Laklak kayo ko lagrugod, awan pati among nga trabahon. Tumulong lang di basin nga trabaho, tan mo nga kaya nga rabi din. Nagganong pa lang din, nag-araw kinya, may gabi nga siga pa lang ti pinilik, dita ka man lang. Kagwapuan. Game over. I believe I can fly. Grabe na siya kay matan mapapais kang kananay. Ay, hindi matinakpan panbitin, manbitin ay. At manbitin na tapno liw anti problema sa lobong anay sintubot anay. Mana, manay sus katiyak na bakal mo ti kadak ti. Na, ay ut man bitin ako tat ko yung maltak mo liwak iya ko yung san lobong. Ah, sino sa steady tayo disturbo eh. Ah, ala!